Me whakataha ake i ētahi o ngā tikanga e pā ana ki te whaikōrero kia ora tonu ai te reo Māori. Koira te whakatau a tētahi whānau Māori. Kei te tukuna e te pāpara ngā tama o te whānau ki te whaikōrero ki runga i te marae, ahakoa ngā tikanga e kī ana ehara tērā i te pai. E ai ki te kōrero, tāna tai i ākona ki te kāina, tū ki te marae, tau ana. Ahakoa, tuākana, taina mai te kaikōrero. Kāre he raruraru ki a mātou, ko te mea nui kē, me titiro he aha te mea nui ki te kōrero i tō tātou na reo, ka mutu me te tika anō o nā kōrero Ka pā ki runga i te taua marae rā. He tohutohu kua puta e tōna pāpā a Pou Temara ki a ia me tana teina. Hei tāna, kei te mimiti haere te reo o runa i nā marae, nō reira me whakataha i te tikana kia riro noa iho mā nā tuākana hei kōrero. Me āhei tonu ko te whakatipurana hou e matatau nei ki te reo Māori. Kua huri kē te ao, nō reira me Me whakaaro anō te Māori ki ōna tikana, tērā pea me me whakarerekē ō tātou na tikana anō e pai ai te ora o te reo ki roto i a nāi tātou. Engari he whakatūpatorana tonu kei roto i tērā. Kaua e tū whakahīhī, he tohutohu anō kei roto i ērā o nā kōrero, Ā, me kite hoki i nā āhuatana o runa i nā marae, mēnā kai reira tō pāpā, ā, whakaarohia, ā, kōrerohia, ā, i mua i te, te tīmatana, ā, ki te whaikōrero. E ai ki nā ranahau, he 14 ōrau noa iho nā kaikōrero matatau. Hei tā Tamahau Temara, ehara tēnei i te wero, he whakamataara noa iho i nā iwi. O ētahi iwi kē atu, ā, kei a rātou ō rātou nā tikanga, nō reira, ehara tēnei hei whaina mō rātou katoa, engari, koinei nā whakataunga kua waihanatia i waenganui i tō mātou nā whānau. He tikana tēmara, mā te katoa rānei. Kai a koe te tikana. Tōrea uta, tōrea tai, kōwhetewhete mai ō ngutu, ko tū ki taha mauī, ko rono ki taha katau. Rāpare Tāwhai Te Karere.